Satriani. Jayantika pertama. Utawi juara satu puniki mirib aksara Bali jatuh pada Putu Lestia Dwi Oktaviani. Dengan nilai 708. Juara dua puniki Putu Merlan Satriani dengan nilai 710. Lantur puniki juara satu, Putu Lestia Dwi Oktaviani dengan total nilai 720. Antuk punika titiang nunas majeng ring dané kelian désa. Nggih, serang. Abang begitu, sungan. Jayan Wimbakara Satu Bali, pangkalan Kerang Istri. Ini kan basic-basic ini. Kan mesti basic. Peserta undian nomor 11. Nyoman Merta Meliani. 40. Jatuh pada nomor undian nomor 3. Dimas Aryani dengan perolehan nilai 844. Nomor 1 jatuh pada peserta nomor undi nomor 8. Peserta nomor 8, Komang Sucining. Bapak. Nah, satu, Bu. Satu, Bu.